Molweni, ndiyanibulisa. Nguthokozani lo uthethayo, isekangqayimbana. Namhlanje sithi umlomo awunamqolo. Hey, umlomo awunamqolo, amandla amazwi. Iqhalo elithi umlomo awunamqolo, amazwi esiwathethayo angakha, amazwi esiwathethayo angatshabalalisa, alahlekise. Yho, umlomo awunamqolo, intsingiselo eliqhalo. Ilizwi lakho linokukhuthaza umntu okanye limtshabalalise, limtyhafise. Ilizwi lakho, wakhethe amazwi owathethayo kwabanye abantu, ngoba umlomo awunamqolo. Masifunde ukuthetha amazwi akhayo, amazwi ondlayo, amazwi anobutyebi, amazwi antubululu, amazwi anencindi nobusi, kunamazwi akakayo, anekhala, anetyuwa, analaa nto ipepa. Nayo ipepa yintoni na? Masifunda amazwi achubekileyo kubantwana esibakhulisayo, kubafazi bethu, kwiifemeli zethu. Mazwi noko amnandi, ungabi namazwi rhabaxa. Sanamazwi ethemba, namazwi anoxolo, amazwi analaa nto mani bathi abantwana ezikolweni, amazwi ana that thing, yabona. Kuba ngamanye amaxesha amazwi ambalwa anokutshintsha ubomi bomntu ngokupheleleyo. Uthe emntwaneni xa kuzwa kuba inja, ithi seyinja xa selinamazinyo ikuleqa apha eyadini, ujika uthi kwabathakathi, kanti umthakathi wokuqala ngamazwi owakhupha emlonyeni wakho. Amazwi ayadala.